Le Japon a émergé comme un paradis ou une source d'inspiration pour les artistes de l'époque qui cherchaient un nouveau style artistique. Et ce n'était pas simplement une tendance passagère, mais une influence considérable au point d'être désignée comme... Essayer. <laughs> mais avant de parler du Japon, il est nécessaire de mentionner la relation que la France entretenait avec l'orient. Il y a un mot qui n'a pas d'équivalent en coréen, mais qui existe en français. Ce mot est l'exotisme. Cela se traduirait en coréen par iguchian, hein, mais pourrait être expliqué plus précisément comme une inclination à être enchanté par des choses exotiques euh, la France a montré un intérêt particulier pour ce qui venait de l'Orient, c'est-à-dire euh, la région que nous appelons aujourd'hui le Moyen-Orient, et comprenant la Perse ou la Chine, tout au long de son histoire. En 1858, le Japon abandonne sa politique d'isolement et enfin ouvre ses frontières. Le Japon entraîne un afflux de la culture japonaise en France. Ainsi, l'amour de la France pour le Japon a commencé comme une partie de ce qu'on qu appelle l'orientalisme, une sorte de fascination pour l'extrême-orient. Regardez le portrait d'Émile Zola, peint par Édouard Manet entre 1867 et 1868. Examinez de près les trois tableaux accrochés dans son atelier. Vous reconnaîtrez immédiatement l'image ce qui se trouve en avant, l'Olympia. Ce qui attire notre attention, c'est l'image à gauche. On peut reconnaître qu'il s'agit d'un guerrier japonais. Cette œuvre est une estampe en couleur réalisée par Utagawa Kuniaki en 1860 et son titre est Le lutteur Onaruto Nademon de la province Dawa. En particulier, les estampes japonaises ont été largement importées en France à l'époque. La technique de la gravure implique la création d'une plaque suivie de l'impression euh, sur du papier ou du tissu. Elle facilite grandement la coproduction d'exemplaires d'une œuvre d'art. Si vous visitez la maison de Monet, euh, beaucoup d'œuvres accrochées sur les murs sont des estampes japonaises. Je me rappelle, j'étais très impressionnée par ces estampes japonaises quand je suis allée voir la maison de Monet. L'influence du Japon sur les artistes romantiques était déjà significative. Elle a eu un impact d'abord sur la couleur. À l'époque, les artistes cherchaient à trouver une lumière éclatante plutôt que l'obscurité et la lourdeur de l'académisme traditionnel. Jetez un coup d'œil sur les estampes japonaises appelées ukiyo-e. Elles présentent des palettes de couleurs totalement différentes de la peinture néoclassique et française de l'époque. Elles sont transparentes. De plus, les artistes français préféraient une expression où les contours des objets ne sont pas nettement définis. Réalisées par des coups de pinceau rapides comme vous avez déjà dit, rapides et plutôt simples et brutes aussi. Ce qui aurait pu être perçu par l'académie ou bien par l'académisme comme quelque chose de brouillé ou grossièrement dessiné. C'était l'un des objectifs des artistes innovants de l'époque qui cherchaient à encapsuler le moderne sur la toile. Deuxième moment, il y a une composition audacieuse. Les spectateurs qui ont vu la peinture suivante de Monet L'une des séries peuplées influencées par le japonisme ont été parfois perplexes car la composition n'était pas celle à laquelle les Français étaient habitués. C'était une composition très étrange, j'imagine. Bien que la perspective soit perceptible, devant elle, quatre arbres s'étendent de manière presque symétrique et puis il y a l'horizon, on peut voir le paysage de derrière comme vous voyez ici les deux tableaux, de Monet et l'estampe japonaise, vous verrez tout de suite une similitude. Cette composition inhabituelle évolue pour se manifester dans l'effet au seul ou infime partie d'un objet très proche et révélé comme si une scène était coupée au milieu. ci dessous se trouve le tableau de Degas, répétition de ballet sur la scène. Vous voyez le morceau de bois rond qui surgit, surgit euh, soudainement dans le coin inférieur gauche. On dirait la tête d'une contrebasse. De même, dans les estampes d'Endo Hiroshike, la tête d'un bateau et une partie de la rame dépassent. On peut voir cette partie-là aussi. Cela suggère que le monde s'étend au-delà de la toile. Et l'artiste ne capture qu'une petite partie de celui-ci. Enfin, le Japon a émergé comme un paradis ou une source d'inspiration pour les artistes de l'époque qui cherchaient un nouveau style artistique. C'était un Japon éloigné de la réalité, presque fantastique. En tout cas, une chose est claire. L'art japonais a été au moins un stimulant crucial pour les artistes occidentaux qui se déplaçaient de la représentation réaliste vers une interprétation plus de plus en plus subjective. Et ce n'était pas simplement une tendance passagère, mais une influence considérable au point d'être désignée comme un courant à part entière appelé aujourd'hui en France et en Corée le japonisme. Pour répondre à cette question, oui, il faut que je révèle une réalité qui pourrait peut-être un petit peu gênante pour certaines générations, peut-être. C'est le constat que la vérité n'a pas été abordée dans nos écoles. À la suite de la libération, nos sentiments étaient naturellement teintés d'hostilité envers le Japon. Ainsi, la promotion de l'excellence de la culture coréenne était privilégiée plutôt que de reconnaître l'influence exercée par le Japon. Même des décennies après la libération, les relations entre la Corée et le Japon ne sont pas véritablement améliorées. Par conséquent, la nécessité de rectifier tardivement l'influence du japonisme n'a peut-être pas été pleinement ressentie. Et aussi, je pense que peut-être on a la tendance en Corée en général, ou bien peut-être dans le monde entier, nous avons une tendance d'interpréter une culture comme quelque chose de très essentiel et très profond dans une nation ou bien dans un pays. Même après près de 200 ans, l'impressionnisme occupe toujours une place importante dans la société moderne. On continue de créer, d'employer et d'apprécier des œuvres dans le style impressionniste. En fait, il existe de nombreux styles artistiques, mais c'est l'impressionnisme qu'on rencontre le plus souvent dans la vie quotidienne. Quelque chose dans l'impressionnisme nous attire plus particulièrement, aussi nous avons décidé d'en parler un peu plus. Peut-être que ça tient aussi au fait que les autres styles d'avant, par exemple le classicisme, le néoclassicisme, ils nécessitaient une connaissance préalable. Ne représente pas une femme nue, mais c'est la déesse Vénus, tel personnage de la mythologie grecque. Donc, ça demande de connaître toutes ces histoires pour pouvoir vraiment apprécier et comprendre ces tableaux. Tandis que l'impressionnisme, il me semble mettre plus l'accent sur encore une fois des paysages ordinaires, des, des figures, des personnages ordinaires. Vous n'êtes pas d'accord <laughs> Tout à fait, suis d'accord avec vous. Le classicisme et le néoclassicisme par rapport à ces courants artistiques. Le réalisme, est-ce qu'on pourrait dire que c'était une sorte de pornographie pour, pour ces artistes, mais une pornographie plutôt intellectuelle et plutôt artistique à l'époque? Oui, je suis tout à fait, fait d'accord. Le Déjeuner sur l'herbe, qui est aussi un autre grand tableau de, de Manet, qui lui aussi a fait beaucoup de, de scandales. Justement, comme, comme, vous, comme vous le dites, il y, y a un côté un peu provocateur, et qui est beaucoup plus présent chez Manet que chez les autres peintres. Par exemple, Monet, Monet il peint son jardin à Giverny, c'est très beau, mais tandis que Manet est, est agressif. Parce qu'effectivement, vous avez parlé de pornographie. Pour nous non, mais pour ouais, le public qui était habitué à voir des scènes de la mythologie, donc des déesses grecques nues peut-être, de présenter une femme normale nue pour le public, c'était effectivement quelque chose de, de très très scandaleux, euh, proche de, de la pornographie. Et je pense que Manet en avait parfaitement con conscience et justement il a fait exprès pour créer du bruit, pour imposer cette nouvelle peinture. Oui. Oui. Absolument, par exemple, un spectateur qui vient au salon et qui découvre ce tableau d'Olympia, par exemple, il va peut-être identifier cette femme avec les jambes plutôt courtes à sa femme qui se trouve dans son foyer. Et il appréciait plus ses œuvres, il en jouissait, il était très ravi et heureuse de voir ce qui est vraiment réel, c'est ce que je me suis dit. Je pense que d'ailleurs c'est un petit peu ce qui explique pourquoi l'impressionnisme encore aujourd'hui est, est, aussi, est aussi populaire, que l'impressionnisme capture des moments de la vie quotidienne en opposition donc avec les, les, les paysages historiques des peintures précédentes, euh, qui étaient donc plus, plus difficiles d'accès pour le, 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 le grand public et le public donc moderne, le public d'aujourd'hui, tandis que les œuvres impressionnistes, parce qu'elles sont plus accessibles, sont devenues des... Des outils aussi pour nous, pour ne, nous remémorer nos propres souvenirs. Si la, la, la critique de l'impressionnisme euh, à l'époque était euh, liée, cette tendance, cette volonté de saisir la vie quotidienne des gens ordinaires, mais euh, ironiquement, c'est cette caractéristique même qui a finalement ouvert la voie à euh, la modernité et euh, qui a facilité finalement le, le dialogue continu entre l'impressionnisme et... Euh, Contemporains, et nous. Et à mesure que la société devient plus complexe et avancée, nous sommes attirés par quelque chose d'aussi simple, confortable et intuitif et surtout quelque chose qui capture le moment, ce moment-là, dans l'art et nous sommes inévitablement séduits par l'art impressionniste qui nous apporte ce confort. À ma connaissance, à l'époque, la photographie. Snap-Satin n'existait pas encore, mais par exemple la composition de la toile de Degas représente exactement cette capture de, du moment comme quelque chose qu'on pourrait appeler aujourd'hui la photo Snap. Voilà, ce qui est, cela représente quelque chose, la capture du, de la réalité et du moment moderne. On vit dans un monde de technologie où on peut facilement se servir de la photographie et de la vidéo. On prend ces technologies pour acquises comme si elles étaient toujours avec nous. Peut-être il est naturel de considérer la peinture comme une manière d'exprimer des moments à travers des images et de capturer ses sentiments, c'est-à-dire ses impressions. Mais l'art n'a pas toujours été comme ça dès son origine. Ce qui a provoqué ce changement, c'est l'impressionnisme. Une grande partie de l'art visuel que nous acceptons aujourd'hui provient sans doute de l'impressionnisme.